posada fantasiosa que floreixes allà dalt, tu que embruixes el pardal de manirenga aladosa, junt amb el vent gessamí, embruixa'm també a mi, en ucraïnès. És interessant que en català hi ha moltes paraules que rimen amb mimosa, que acaben de mosa, a canvi en ucraïnès no, i veure com se n'ha sortit el poeta, perquè si el poema està escrit en forma clàssica o amb rima i ritme, ell també ho tradueix de la mateixa manera. Ай, мімозо, мімозо, в тобі пам'ять і поза, ти чаруєш завзято і птахів, і звіряток, ти людям загроза, затемні і мене ти в твої дивні тенета. El jardí. Males tendres, romaní, flor del gessamí, l'hivern cap al meu jardí ha oblidat el camí. Vine amb merda, canta suau, amic meu fidel, quin racó d'amor i pau dins del món cruel. Vida eterna per amar et regalaré, em podries oblidar, jo mai ho faré. Жасмін і мальви птахів закохані розмови, без них не був осиротів садочок мій зимовий. А ще календула в цвіту, ще розмарин в блакиті. Тут мір кохання я знайду у дикому цьому світі. Любов не згасне, не міне, як ти з коханням всюди. Забути можеш ти мене, тобі я не забуду. Переїжджати один сон український, після такого було. Aquest poema i l'altre són de llum o llegirà el Jordi? Blau groguenc i verdós és el mar de l'agost. Blau groguenc i verdós és el mar de setembre. El pi es mira al mar, troba un peix per atzar i el peixet dins la sorra s'amaga, com sempre. A l'octubre la mar se satura de sal i de cal al mar, que tant el peixet desitjava. La mirada del pi i el reflex cristal·lí, tot perdura l'estiu, que mai més no s'acaba. Ярослав ens llegirà la traducció a l'ucraïnès.